Կարծէք որ շաբաթ մը չանցնիր առանց խօսակցութեան մը իր մասին։ Ընդհանրապէս իր աշակերտները ուրախութեամբ կը պատմեն ինձ, որ ինչպէս պատժուած են իրենք։ Երեւի այսչափ ուրախ պատժուած մարդ չեմ տեսած։ Իսկ աւելի կարեւոր, ինչպէս բարելաւուած է իրենց կեանքերը, նոյնիսկ փոքր շփումով։ Իսկ երբ կը նստիմ շաբթուայ 10-րդ ժողովին, յաճախ իր ընկերներուն կամ աշակերտներուն հետ, անպայման մէկը կ'ըսէ. «Ճիշդ մեծ հօրս քաշածը»։ Երանի որ շատ աւելի երկար ըլլար մեր ժամանակը իրար հետ, բայց բախտաւորութիւնը ունիմ ծանօթանալու մեծ հօրս այս պատմութիւններով եւ մտերմանալու այս անգամ ոչ իբր երեխայ, այլ չափահաս անձ։